Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy with your favorite celebrity. Fun time is the happy hour. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop Knuckle with Chris-O. Original Thunder Show, yeah. Chop Knuckle with Chris-O. Make you see that, make you hear how e dey go, na na. Chop Knuckle with Chris-O. Original Thunder Show, yeah. Chop Knuckle with Chris-O. Make you see that, make you hear how e dey go, na. Oh yeah, mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oh yeah, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Chop Knuckle with Chris-O. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Chris-O. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. My people, una well done o. I greet una. I say una welcome to yet another episode, another correct period with Chris on Chop Knuckle with Chris Ihiwa. I dey like to talk am every time. Una no go vex, bless I dey repeat, but no be repeat I dey repeat. I say you no need to depend on anything wey you no fit defend. And you no need to be an elephant before you go dey relevant. Even if you dey small, anything wey you fit do, and this na your experience, na your training, make you do am. And then if you know say you wan do something, when you go outside, they ask you question about that thing, you no fit defend am. No depend on that thing. E no good. Wetin no good, no good. Wetin good, good. And no matter how long e take, truth go come outside. And if na small light, even if na for inside big tunnel, no matter how e dark reach, that light go still show. Na matter of time before the light go fit come out. You see say yes, true true, this thing na true. So my people, una welcome again to another episode of Chop Knuckle with Chris-O. Today we get a correct person. This one I don talk una before. Na like assassin, dey kill people there. Na still dey kill people, una go say no. Our program today, like usual, na three things we dey do. We talk about the individuals, una go talk, wetin una see, wetin una know, how una see the person. On that platform wey we call, or segment wey we dey call, Na Who E Be. So after that one, we just go into the one wey say we get to talk about the person wey we dey call our personal person. Now, we come know about that person. Different, different things about the person. Wetin e dey do, wetin e no dey do, wetin una like, wetin una no like, wetin e like, wetin e no like, wetin shame like, wetin shame no like. All those ones that we bring come give una. But una no go anywhere. I dey come. But the man black, child, the guy black. He carry old school. And Sure be old school. I carry, I mean, normal low cut, normal low cut as a guy. And again, wetin the guy do sef? E be like say the guy no dey smile because for all the pictures wey I see, the guy dey bone. But as a person, the way in the all in this thing wey I don see, dey always bone. It's always me. The guy mean business anytime. Mean business, so no time to joke. No time, no time to joke for him. As well. Tall. Him dey wear glasses. Okay. Wetin you think say your occupation be? Na radio presenter and an actor too. Correct. Ndị be anyị, ekele m unu. A sị na anụ kpọrọ nkụ na-eju ọnụ. Yes, na Igbo language be that, and na proverb wey Igbo dey talk. Dem talk say meat wey strong dey full mouth. When you don chop the meat, they don dry am, or wetin Yoruba dey call kogi. When you don, I mean, I don't know kogi, I mean, na kogi. Una know wetin I dey mean. But when you don chop the meat, when you don dry, you chop am, mix with the mouth, yes, e go full mouth. They say tongue and teeth dey inside mouth, then they quarrel. The quarrel na make dem for take know where each person place be, make they arrange themselves. Today, as we dey talk, as e dey hot, I get better person for here. Na when he dey free, he be assassin. When he dey free, he be assassin. He dey kill person for a living. He dey work with military person, and that person na general. But like I dey talk, all my other episodes, me, I no dey like to introduce anybody. I go like make dem do am by themselves, make dem call their name by themselves. My people, I get better person here for my studio today, our studio, our show, Chop Knuckle with Chris-O. Una follow me, put hand together as I dey welcome my one and only, my correctest brother, my oriental individual. He go introduce himself by himself, but I go just say, "Chop no cool and welcome to our program." My guy, abeg look camera, tell them who your name be or who you be and wetin you dey do. Okay, my name na Ifeanyi Akogo. I be actor, I be radio presenter, I be entrepreneur, I be a lot of things. Other things dey there, but I mean, majorly, I dey act and I be radio person. Hey, na wow. I tell another time, I just na play. I say, man, meat wey strong dey full mouth. See am now, see wetin he don talk. He don full mouth. That mean say himself na meat wey strong. And when you don jam better thing, na different different elements na dey comot for him body. Na radio presenter, na entrepreneur, na TV actor. Yes, sir. He dey do different different things. My people, make una follow me, put hand together. Welcome Ifeanyi Akogo. Yes, na our guy for today. And make we just go straight to the question. Boniface, the assassin, the killer, the bodyguard, the mentor to Cyril, and then the henchman to General. Yes. Na him be run, but bros, I dey hail you for where you dey. How you take get that role, and how you dey take dey give them that look when they don see your face, when they don do face like this, na be say somebody must die that day. Okay, first of all, I first give you the look. Yes. The look na say if you want to shoot, shoot, don't talk. You know that. How I use get that role? I mean, dem call me, the African Magic call me, dem tell me say dem get one role for me, say me whether I go fit do am. I go in, I do small audition, and dem say na me fit the role, and dem give me the role. Na so I use enter. The rest na history. The rest na history, as oyibo dey talk. Yeah. But I mean, it was, how I go put am? Na one of the most difficult roles wey I don do be that. I go tell you how, Chris. I go tell you how. Okay, no wahala. And make we move forward small. Make we ask say, if no be say you dey do acting as a actor for TV, I know say a lot of people fit no know say you be OAP, na be on air personality. Na so dem dey call am. Na be say na talk talk person for radio. Yeah. If you no dey talk talk for radio and you no dey do your killing killing as Boniface for TV, wetin again you go dey do? Okay, it was As Ifeanyi, no be as Boniface. It was as Ifeanyi, I for be lawyer. Hi. Like Femi Falana. Hey. Like Gani Falana. Just dey shout. For what? We cannot take it anymore. People are dying. You know, I dey like the kind, I dey like make I dey help people fight their fight. You know that kind thing. Once I just see say dem match person leg there, e no concern me, I'll pull You am. Carry the fight. I just carry am. But maybe I go don die. My people, we still dey here. I will still dey talk to my brother Boniface, if you like that name, or Ifeanyi Akogo, if you like that one as well. You know, the other side, when you begin to talk this talk, you first do face like this, and you see that face now. Shoot if you want to shoot. Yes, don't talk. Don't talk. You see, e dey very easy make you just do like that. People go say, "Ah, is it not just to bend your face?" But we know say e no easy like that. You see, for our role of acting, the person wey no get line at all, him work hard pass person wey get all the lines. Because one moment, if you just dey, wetin people dey call lack of concentration, just scatter the whole program. So how e dey be for you? Because you no dey get too much line, but you na action, action, action. First off, you know, the role Boniface starts from, e be like say my first episode na episode 8 or 10. So I shoot like maybe, let's assume say in 260 episodes, I shoot, I dey about maybe 200 episodes. That na money o. You know. Hey, well, hey, But the thing, don hammer. I mean, na you don hammer for their hand. Na we. Na 50-50. Na 50-50. Correct guy. But the thing na say, you know say, when I go take the role, yes, I no be know how challenging e be, but I fit talk am here without mincing words. Say na the hardest role till date wey I don do. Yeah. For film be that. Because you see, in the 200 and something episodes, I probably talk for only 10 or 12. So all of the work na here. Na facial expression. So when I wan show say belle dey pain me, na face. When I wan show say I wan do the other one, na face. When I wan kill person, na face. When I happy, na face. When I dey vex, na face. Everything na here e dey. Na me dey call you Boniface. Na be Boniface. The name gel. The name gel, Boniface. Before I get wetin for hand. Okay, that Boniface role wey you dey get, you know say to play ball or to do some kind things, you go like get person wey you go dey look forward to, say na your gang gang person, wey the oyibo dey call mentor. Who you go say be your mentor for both your radio work and for your TV work? But before we go far, my people, make we just drink small water. When we come back, Boniface Ifeanyi go tell all those. Una no go anywhere. He is coming. Yes, for everything wey we dey do, we dey get person wey be say the person go dey push us or go dey push the person or when push push na im dey there sha. But when the push don reach shove, as oyibo dey call am, na im be say e don hard reach one level. So the next thing wey we go ask you now be, who you go say go be your, make I no talk mentholatum because blessing go pepper small. Who be your mentor? Who you dey look up to say, as this guy dey do this thing, na im I go like to do to follow too? Okay, so sometimes e dey, for instance, for radio, surprisingly, na Ron Mbatogun. Hey, our general. Yes, sir. Sure, sir. I dey call him Daddy Ron. You know the guy. Daddy Ron. Nah, the man don try. Man na radio personified. You don chop Christmas. In the 70s and 80s, when dem wan name show, dem name show after am. Are you serious? Yes, on national radio. What did they call that one? Something with Ron. Or, Wow. Yeah, it was, and then anyway, so na the person wey if you dey talk to am, even if you don act with am, he go dey teach you. Yes, that kind of man. So I learnt a lot from him, and I look up to him for the role Boniface. I mean, e get one bad guy. Wetin be real name? Wetin be acting name? Whether I fit help? No, na Keanu Keanu Reeves. But e get one film wey John Wick. John Wick, yeah. When they shoot tua, tua, tua. Na that guy o. Na that guy. Na him first do. Wetin make am dey popular na Matrix. Matrix. Wey dem dey shoot. Yeah, dey shoot gun, come dey somersault. Yeah. Now I say, hey, this kind film trick e pass India own o. Dem do am for Nollywood. Ah, we don dey do am. Our own different. Our own, if dem shoot you three times, dem say, I'm gonna shoot you now. Wah, wah, wah. You go say, you don shoot o. You want to shoot me? Eh, wait, na make I finish now. You want to shoot me? Ah, you shot me. Pwa, pwa, pwa. Now I'm dying. Thank God say Chris dey here. Na dem start before us for this business o. Na dem dey do that now I'm dying. Okay, my people, we still dey here. We still dey talk to our brother Ifeanyi Akogwu, but una know am more as Boniface. Boniface. Yes, so when he shoot gun, and when he dey happy, when he dey vex, he just bring one of the bunny wey dey inside the face, or one of the face wey dey inside the bunny. Yes, I think e all make you feel ashamed, sort of. But you wey dey call am your embarrassing moment. Wetin you go say e be? For this work wey we dey do so. Well, just one way, yeah. Okay. Two things. Make I first use my talk radio. You know say you fit to don plan well for radio, you don do your show prep. You don say this na wetin I wan do, how I wan do am, everything. Then for some of us, wey be say na live radio we dey work, na live radio we dey do. You don plan everything. You don plan am. Technology come fail you. So you don cue the songs wey you wan do. You don tell people say na these things you wan talk about. Your guests dey come. Everybody don dey ready. Technology fail you. Your guests no come come. You come be like And you must dey on air. The show must go on. E just be like stage drama wey people don pay. Yeah. Dem don dey there. You come forget line. You come forget line. Or una no come wan start. Ah, no, no. You dey on your own. You don match line. So I mean, e don happen like that one day for my radio station, 99.3 Nigeria Info, wey one mess up like that. I nearly enter ground. But the show went on. Another one for TV now. Okay, now one of those days I go one audition. You know when you go audition, I dey do well on my own o. He dey do well on him own, but people no vex. We dey go small market. When we come back, we will continue from where he stop. He dey do well on him own. Correct. Boniface for Chop Knuckle with Krizo. We dey come. Hello, my people. I want to tell you say my name na Said Funky Malam o, the actor comedian una know, and I want tell una say make una dey watch Chop Knuckle with Krizo, that ogbonge number one pidgin yarning wey be say if you no watch am, na like say you dey sitting on a long thing. We sit here with my brother, my friend, my correct person, my partner in crime. Right now, I dey put am and sabi o, and you still get that look. Ifeanyi Agogo, AKA Boniface. Yes, sir. You say you do well on your own. Continue from there. Yeah, so we dey talk about embarrassing moments. Yeah. So I been dey this day. I go there. I dey do well on my own. I don dey do my well. Now they say okay, they wan pair us. You know how e be when they wan pair you. Person, especially when you don't like am. Person wey you no know, and na all those kind of people wey be say. Dem no suppose dey the work. You no understand? Na so dem carry us put together. Boo, just carry us enter inside one room. As we enter the room, na I say, ah. Na I see the girl. Me and her don plan wetin we wan do outside o. We just enter there. Na she change everything. Wetin una plan? Be like say we suppose do, eh? Na dey do, ah, ee. You talk about from window. Na so I just look, see, No be wetin we plan. For my mind, I just say, oya, make una do, make una tell us more. We dey go. Na my embarrassing moment be that. I no dey forget am. Oh my God. Okay, we go wan do report card. Report card na when we go see different things wey Body Face or Ifeanyi, I no know how to say am, I no wan put am. Things wey we don do before, we just do am quickly. Then when we come back, we go take him advice to young upcoming android children. Then we'll conclude the program. No go anywhere, we dey come. Una still dey watch Chop Knuckle with Chris O. We have work. Get everything ready. Ifeanyi, you wicked o. Chris, na the work wey we dey do. As you dey shoot person. As you dey shoot person. Abeg, take, take, take. No be real life o, no be real life. I know, but the thing dey fear. Even me, be say I know say I take part for the program, but man, it look too real. You know say I dey pass for road sometimes, some people go just dey. Na him be that o. Na him be that. You just dey kill people. Oh my goodness. So which one you go say you like pass? TV program, movie making, or radio presentation? Okay, I no be mention say, I mean, of course, I started from stage and I still do stage. Oh, serious? From time to time. Yeah. Wow. For me, that na my forte. That na home. Yeah, for most people wey do theater. That na home. So for na where I dey very relaxed in that, you know, I love the stage so much. But TV, radio, hard choice. Which one you go take first? TV is good for you to be out there. It keeps your face out. Yeah, gives you the fame. Yeah, radio makes you enigmatic, invincible. Na just the voice dem know. In fact, some people no know the show wey I dey host as we still dey talk. Na just the voice dem know. But they don't know the voice. So, I mean, radio is it for me. For radio, we go dey do things now. Na dey hear. Now, that's it. Yeah. Okay, my people, una no vex. Make we just take small break, drink water. We dey come back. My people, now welcome back. We don dey come to the end of today's program. Person we get today wey we dey talk about na the one and only Boniface, assassin for battleground, general henchman. I just imagine as they shoot people like that. Abeg put am here again. Try, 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 try. Na see how Chris do, and Chris na professional. Dey enter character, dey come out anyhow. Okay, Ifeanyi, anybody wey come our show, we dey like to say thank you. That's why we like to give them this small thing. Say, make you put am on record, say you come our show. Yes. So anybody wey come the show, you go get one. We want to say thank you. Say we call you and you honor our call. Almost everybody wey we call, na don show. I want to say thank you to all of una wey show. I want to say thank you specially to Ifeanyi, AKA Boniface, the killer assassin for battleground. Thank you very much, Ifeanyi, say you come. Thank you very much. So as you dey collect am, just look camera, give our people advice. You get children wey be say they want dey turn actor, they want dey do radio program. Yeah. We no want make you advise people say they want be assassins or killers. No, no, no. People wey want be actors, OAPs, and maybe lawyers wey you no do eventually, but you for like to do. People wey dey come up wey go like to take after you, which advice you get for them? The advice wey I get for una, I say, keep at it. When you don put your mind for something, you don ask God say na where you wan dey, and you don dey do am. Just keep at it. If you fall, stand up again. When you fall, stand up again. You no wan know how many times me I don fall. How many times people like Chris don fall. If to say dem stay down, we no go dey here. So keep at it. That na my advice, especially for the Android age. Yeah, Android children. Android children. You know? No microwave anything anywhere. Yes, just keep at it. Okay, my people, una don hear wetin my brother talk. Ifeanyi, you don say make una keep at it. Keep at it be say keep doing it. No give up, no relent. Because one day that egg wey dey take time to boil inside hot water, you go see eventually crack. But if you leave am, if you no go through hot water, e go just crack ordinary and e go waste. Except say you wan do omelette, wetin we go dey call omelette. So make we just try, make we dey do wetin we dey do, make we dey arrange ourselves, because e no easy to dey arrange oneself for this world. So anything wey you see wey you dey do, wey be work, abeg, as Yoruba go talk, ẹ tẹpá mọ́ṣẹ́, fọwọ́ síbi iṣẹ́, kẹ́ fọkàn síbẹ̀, kẹ́ máa tẹ̀wájú, títí tẹ́ máa fi débi tẹ́ ń lọ, until you go reach where you dey go. Make sure say you dey do that work, you do am well. Thank you very much. Ekele m niile, unu tiri anya na-ele ihe anyị na-eme. Our show for today don come to an end for this particular segment. When I come back, we'll round up. But now we want say bye bye finally to our brother Boniface for background wey be assassin too. So as we dey shoot, dey do jump and cool. I say, when I do, I dey come back now. Okay, my people, I don come back. I don dey here again. I don tanda with una. Na time to say bye bye, yo. Ah, Boniface. Whether you wan call am Boniface, you wan call am Ifeanyi. Anyway you wan call am. Ah, but that your movement, that bad eye movement wey you give when you wan shine person. Different people get their own different character. Ifeanyi, wan say thank you, say you come our show. We appreciate you. I don hear wetin you get to talk, wetin you get to tell una. And I know say fowl say when dem say dem go meeting, say e no wan go the meeting. Say anything wey dem talk for that meeting, e gree. And dem go meeting, dem say country no good again. We wan do sacrifice. We need animal wey we dey do sacrifice for the gods, make our country for well. Na everybody come unanimously gree say yes. Sacrifice wey we go do na fowl and hen na we go use. Everybody come say make dem vote, na dem come gree unanimously say yes o. For the sacrifice wey we go do na fowl we go use, or chicken na we go use, or cock, or hen. Anyone I say na the same. So because say e no come go, e no fit oppose, na so e take enter himself. So any election wey we wan do, make sure say you get your PVC, get your card, participate for election so that we'll get better people wey go dey lead us for this we nation. No sit down for house dey complain, ah, Chris no good, Nnodim no good, Ihiwa no good, this one no good, this one no good. But election day, you go sit down for house dey drink akamu. No. Get your PVC, go vote. This one na our own social responsibility message that we do for una. My people, remember wetin we dey talk. They say if you want to reach us, our Instagram handle no plenty, no long, very short. Chop Knuckle with Chriso. I will see you next week again. And when we come back, see next time we go come back. Na to say, una do Chop Knuckle with Chriso. My name is Chris Nyowa. See you again next week. Baga! Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy with your favorite celebrity. Fun time is the happy hour. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop Knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop Knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go. Oya, oya, mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oya, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Oh, tell your brother, make dem come watch. Tell your sister, make dem come watch. Oya, tell your neighbor, make dem come watch. Everybody, everybody, oya, oya, oh. Chop Knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop Knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Oh, Chop Knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop Knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na.